Dua na qase ni Idia. Lako yani na turaga ni Idia qo, a lai dadabe toka na bus stand mai Labasa. Ia, levu a Idia i Labasa. Io, qai caka tu na open air. Eda kila vinaka cava na open air, e? Dadabe toka o koya mai Labasa. Sa tevu mai Atoatoni. Na vunau lako tiko, e vunau e Jona. Nona auta lotu Ninive, a cava soti. A tevu Atoatoni a qase ni Idia qo. Atoatoni vinaka sara ga. Sa kila o koya, o koya tale ga qo sa rawa kitaka qo vunau, e. Sa lako yani o koya vei dua na italatala ni dua na lotu. Are talatala. Ko yau tale ga qo sa rawa kitaka qo vunau. Ia sa rawa talatala. Ia, eda sa rui kalougata vakalevu ena siga levu edaidai. Ni tiko maliwai keda tiko e dua na turaga ni Idia, ka sa dau matau tiko na vunau, ka sa nanuma tiko na vunau vei keda ena siga levu edaidai. Prasad. Lako sara mai o Prasad ena mai. Are bula vinaka baba koso. Are, qo sa boso dau kila o turaga Jona, Jona qo iko kau mada a qo lotu. Sa vakarau kena jao Jona a qo sa bodo qo da kona bonu. Bode tiko bonu, bode tiko bonu, bode tiko bonu. Voleka qo koro. Qai gulica vei Ninive tiko, e? Are lako mada da kau tibi mada kavuru Jona. Tibi oti kavuru Jona qo bodo tale da kona bonu. Bode tiko bonu, bode tiko bonu, bode tiko bonu. Voleka qo koro. Are lako tale da kau tibi tale kavuru Jona. Tibi oti kavuru Jona qo bodo tale da kona bonu. Bode tiko bonu, bode tiko bonu, bode tiko bonu. Voleka qo koro. Qai dua na gone qai tukuna mai, Ninive. Ha!